teeb meem ntawm tus niam tsev uas hnub i nws tau thaiv ib tug hluas nraug ntawd yom, es tus txiv los txog tus txiv muab nws ntaus ntaus thiab. Nag hmo ntawd ho tso tawm tuaj rau ntawm ib tug fev hais tias hnub muag no nws ho qhia txog ntawm tus niam tsev uas ob hnub i ntawd thiab. Dhau ntawd lawm tus niam tsev ho tawm los hais ob peb lo lus thiab ho los thov kev pab ntawm cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab. Dhau ntawd lawm ces peb los mloog tus niam tsev hais no seb nws ho hais li cas rau li cas thiab, ho qhov muaj tseeb ho mus li cas rau li cas thiab na. Los peb sawv daws mloog mus seb nws hais cas. Nyob zoo rau nej sawv daws cov niam cov txiv cov uas tseem hlub tshua txog kuv. Kuv lub npe hu Paj, kuv yog Xiam Hmoob Muas. Kuv yog tus ntxhais uas lawv muab ntaus ntaus, lawv muab tsim tsim ob hnub tas los ntawd, lawv muab tso tso Facebook, kuv xav tias tej zaum nej yeej pom thiab. Kuv mus nrog lawv nyob tau peb lub xyoos. Thawj xyoo kuv mus nrog lawv nyob, kuv muaj kuv tus me tub hlob, lawv yeej tsis hlub kuv, yeej tsis nrhiav ub no rau kuv noj, kuv ntshaw ntshaw yam twg los lawv yeej tsis nrhiav rau kuv hnav. Kuv nyob hauv ib lub hli no kuv tsuas tau noj ob peb tug qaib xwb, yog kuv niam thiab kuv txiv lawv muab tuaj xwb, ho ntawm nws ces yeej tsis yuav hlo li. Ho txij ntua thaum kuv nrog lawv nyob, kuv mus nyob zaum tom qab no kuv yug kuv tus me ntxhais, ces lawv yeej tsis hlub kuv, yeej tsis tu kuv li. Zaum no ces lawv ntxub kuv tshaj plaws lawm. Lawv yeej tsis tu kuv li, yeej tsis kwv dej rau kuv, yeej tsis ua zaub mov kuv noj, kuv mam ua kuv xwb, kuv tej khaub ncaws kuv mam ntxhua kuv. Tab sis thaum kuv nyuam qhuav los so ntawd kuv tsis tau muaj zog ces kuv tsis tu li. Kuv yeej tsis tau noj tsis tau hnav, kuv yoo pluas twg los lawv yeej tsis txob tsis txhawj kuv, kuv tus txiv yeej tsis ua rau kuv noj li. Seb nej tej txiv ho puas ua li ntawd rau nej os, cov viv ncaus ntawm kuv ces zoo no xwb os. Kuv tej khaub ncaws lawv yeej tsis ntxhua li, ob peb hnub ob peb hmo. Cov poj niam ces nej yeej paub kawg mas yom. Cov poj niam ces kuv ces thaum nyuam qhuav los so ces yus tej ntshav yeej ntau los yus tej khaub ncaws tag ces lawv yeej tsis ntxhua, kuv tsis ua tau, kuv tsis sawv los ntxhua ces lawv yeej tsis nrog kuv ntxhua li. Yoov kuv xwm los nteg qe rau kuv cov khaub ncaws ua kas li. Kuv tus txiv yeej tsis txob tsis txhawj txog tej ntawd li. Nws yeej khiav nws mus lawm, mus ncaws npas mus ua si li, yeej tsis hlub kuv li, yeej tsis los ntxhua kuv tej khaub ncaws li. Kuv nyob hauv ib lub hlis no kuv tsuas tau noj ob tug qaib xwb. Lawv yeej tsis hlub kuv ces ib ntsais muag kuv kuj tau ua li no thiab. Kuv tau nrog tus phooj ywg ntawd mus ua si, nws mus yuav khoom rau kuv noj kuv haus thiab. Tab sis mas lawv yeej tsis qhia rau neej rau tsav li, lawv muab kuv ntaus li no tag lawm. Yog tias leej twg ho hlub tshua txog kuv no los nej muaj li cas kuj pab li ntawd, nej tsis muaj los kuv tsuas nej muaj lo lus hais tias nej twb hlub tshua txog kuv no ces kuv twb zoo siab tsis txawj tag lawm. Yog tias leej twg ho hlub tshua txog kuv, leej twg muaj li cas no los kuj pab li ntawd, tus tsis muaj los kuv tsis tu siab. Lawv muab kuv ntaus ntaus ob peb hnub no kuv tej nqaij no ntsuab tag, kuv rov qab nrog kuv niam lawv nyob, lawv niam hlub hlub kuv, lawv niam muab qaib los ua ua tshuaj rau kuv noj, lawv mus nrhiav tshuaj los qhwv kuv tej no, ob hnub no kuj nyob zoo zog thiab. Es kuv kuj ua tsaug ntau rau nej cov hlub hlub tshua txog kuv thiab cov phooj ywg, cov niam cov txiv uas nej hlub tshua txog kuv, kuv ua tsaug ntau rau nej na. Txhua tus uas nej hlub kuv, nej hlub tshua txog kuv, kuv yeej pom txog nej tus txiaj tus ntsig. Tsuav yog tias kuv txoj sia tsis tu xwb ces kuv yeej zoo siab tias txawm muaj nej hlub hlub tshua txog kuv, txhawb txhawb kuv lub dag lub zog, kuv thiaj tseem muaj txoj sia nyob los txog hnub no. Thaum lawv muab kuv tsim ntawd tag ces kuv ib nrab ces kuv yeej xav tias kuv yuav mus noj yeeb noj tshuaj kom kuv tuag mus, tab sis kuj muaj ntau leej ntau tus hais tias nws tseem hlub tshua txog kuv no ces kuj ua rau kuv kuj zoo siab los lawm ib nrab ntau. Ces kuv tam sim no kuv tus kheej kuv yeej xav tias tej zaum ntshe kuv yuav tsis mus ua li ntawd vim tias nej twb tseem hlub tshua txog kuv. Cov niam cov txiv, kuv ua tsaug ntau rau nej os, kuv es niag ruam ruam kuv tsuas hais tau li no xwb. Tej thaum twb muaj ntau tshaj no, kuv ruam ruam kuv tsuas hais tau li no rau nej xwb os. Kuv niam thiab kuv txiv lawv txom txom nyem, lawv twb pab tsis tau kuv li os. Yog tias nej hlub tshua txog kuv no los nej kuj pab kuv thiab os na. Kuv ua tsaug ntau nej os cov niam thiab cov txiv. Nyob zoo cov viv ncaus, cov viv ncaus kwv tij sawv daws, tej viv ncaus tej niam hlob txiv ntxawm, tej nej kwv tij neej tsa. Yuav hais rau saum huab saum cua hais tias kuv yog tus ntxhais hnub i lawv muab ntaus ntaus nws niam. Kuv yuav sawv los ua sawv daws ib los tsaug tias sawv daws yuav tsum seb puas muaj neeg ho muaj dej siab los pab rau kuv. Yuav mus hais cov lus los yim yog kuv tsis pab nws los yim yog kuv twb tsis muaj qhov nyiaj, kuv tsis muaj dab tsi kuv thiaj pab tsis tau nws. Es nej sawv daws hais rau saum huab saum cua no, seb nej puas muaj neeg ho yuav pab tau dej siab rau kuv. Es hais li no xwb na, ua tsaug.